Selepas saya berhenti batuk ya, itu badan saya sangat lemas, nafas saya itu sesak sekali dan saya sangat takut sekali. Bahkan saya sempat berpikiran, ya Allah, kalau memang seandainya saya meninggal karena batuk ini ya, ya kalau memang ini takdir saya, bismillah lah, saya ikhlas ya Allah gitu kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat HNI, apa kabar? Salam sukses selalu buat sahabat HNI dimanapun sahabat HNI berada. Ada 3 produk HNI yang saya gunakan untuk meredakan batuk saya, baik itu batuk yang kering, batuk berdahak, dan batuk yang sangat menyiksa. Dan ketiga produk ini bisa jadi manfaatnya itu tidak ada hubungannya dengan batuk. Namun sesuai dengan pengalaman yang saya alami, saya meredakan batuk saya itu dengan ketiga produk ini. Oke, produk apa saja? Mari kita saksikan. Sahabat HNI, saya pernah menyampaikan testimoni terkait dengan batuk berdahak saya. Nah, pernah pada video sebelumnya ketika saya sedang batuk, saya menggunakan madu pahit. Nah, silahkan sahabat HNI bisa cari videonya ya terkait dengan batuk berdahak saya, yang mana saya menggunakan madu pahit ini ya. Ketika menggunakan madu pahit ini, dahak yang susah keluar itu bisa gampang keluar dengan saya mengkonsumsi madu pahit ini. Oke, saya sampaikan sedikit saja ya. Jadi ketika saya batuk berdahak di mana susah sekali untuk dikeluarkan, bahkan saya sampai mengeluarkan tenaga dalam saya ya, pernafasan saya untuk mengeluarkan dahak saya, dan itu terasa sangat susah sekali. Nah, yang saya konsumsi untuk mengeluarkan dahak tersebut, sahabat ini, adalah dengan konsumsi madu pahit. Nah, saya konsumsinya dicampur air. Airnya air biasa saja yang saya pakai ya, bukan air panas ataupun air dingin, air biasa saja. Nah, saya aduk, kemudian saya minum sedikit demi sedikit, dan alhamdulillah dalam waktu beberapa jam ya, itu dahaknya itu keluar dengan gampang sekali. Bahkan cuma sedikit saja itu dahaknya itu bisa langsung keluar. Dan alhamdulillah ya batuknya juga sembuh dengan konsumsi madu pahit. Dan pengalaman batuk berdahak saya itu adalah pengalaman terakhir saya batuk ya, sampai saat ini, sampai sekarang, dan mudah-mudahan saya tidak mengalami batuk lagi lah. Itu doa saya supaya ya saya sehat selalu, dan juga teman-teman sahabat HNI semua juga sehat dengan konsumsi produk HNI. Nah, sahabat HNI, yang mau saya tekankan di sini adalah testimoni saya terkait dengan batuk kering saya yang bisa dikatakan sudah pernah saya alami jauh-jauh hari dulu. Yang sudah pernah saya alami beberapa tahun yang lalu. Dan batuk ini membuat saya sangat tersiksa sekali ya. Jadi awalnya saya itu pernah mengalami batuk yang ringan sebenarnya ya, yaitu batuk kering, bukan batuk berdahak. Nah, saya pernah mengkonsumsi obat-obat dari apotek ya, beli dengan merek tertentu, obat-obat batuk, bentuknya seperti sirup. Nah, ya rasanya memang ada min-minnya seperti itu ya. Namun sampai produk tersebut habis, saya minum ya, dan saya minumnya itu pagi, siang, sore, sekitar 1 sendok, sampai habis 1 botol, itu subhanallah batuknya tidak reda atau tidak sembuh. Nah, apa yang saya lakukan? Ada yang menyarankan saya menggunakan Kinextract. Saya agak aneh juga kenapa Kinextract digunakan untuk batuk. Beliau yang menyarankan terkait dengan produk ini ya, itu mengatakan bahwa Kinextract itu ada mengandung akar alang-alang, dan beliau mengatakan bahwa akar alang-alang tersebut itu bagus sekali untuk batuk. Nah, di sini kan komposisinya yang terakhir itu ada Imperatea cylindrica ya, yang terakhir nih ya, pada produk Kinextract yang terakhir ini itu adalah akar alang-alang. Nah, akhirnya saya beli Kinextract tersebut ya, dan saya minum. Dan saya minumnya teman-teman, itu saya buka cangkang kapsulnya,
kemudian saya taruh di air gelas ya, dan airnya air biasa saja, bukan air panas ataupun air dingin sekali, air es ya bukan, tapi air biasa. Nah, waktu itu saya hanya minumnya 1 kapsul saja ya, biar ngirit lah gitu kan, saya pikirnya seperti itu. Cuma saya minumnya itu 3 kali, pagi, siang, sore. Nah, kalau lupa ya paling cuma pagi dan sore saja atau malam. Nah, saya buka, saya aduk-aduk, kemudian nunggu sebentar ya, setelah 1, 2, 3 menit, setelah agak sedikit mengendap gitu kan, baru saya minum. Saya minumnya tuh langsung minum habis saja ya, karena masih ada seperti serbuk-serbuk pada yang Kinex tersebut ya. Nah, yang saya rasa itu adalah ketika minum campuran dari kapsul Kinex tersebut yang dicampur dengan air, di sini ya ada ya, serasa ada serpihan-serpihan kayu yang mengalir pada ini tenggorokan gitu kan, rasanya ya kayak gitulah gitu kan. Seperti itu, insya Allah sahabat bisa merasakan ya. Nah, namun beberapa saat ya rasanya itu agak enak aja, agak sedikit plong, yang tadinya mungkin tenggorokan agak panas karena batuk itu agak plong, walaupun seketika itu tidak langsung sembuh batuknya. Saya rutin minumnya. Ini saya juga mohon maaf ya, karena testimoni agak lama ya, saya juga pelupa juga. Itu mungkin dalam waktu beberapa hari saja, tidak sampai 1 minggu nih ya sahabat HNI. Alhamdulillah batuk saya sembuh ya, dengan minum Kinextract. 1 kapsul dibuka, dicampur dengan air ya, setengah gelas airnya, setengah gelas air biasa, saya aduk, saya minum pagi, siang, sore. Itu tidak ada 1 minggu. Alhamdulillah batuk saya sembuh. Ini dengan Kinextract. Nah, jadi ketika seandainya saya batuk kering, nah ya saya Kinextract larinya. Kemudian beberapa bulan setelahnya itu saya mengalami batuk lagi. Nah, ini testimoni yang kedua, masih sama-sama batuk. Qadarullah nih sahabat HNI, ini batuk yang berikutnya ini agak lebih parah nih kayaknya. Kenapa? Karena ketika saya minum Kinextract ini, bahkan habis 1 botol, itu batuknya itu belum sembuh. Saya bingung juga, sehingga saya minum herba-herba yang lain ya, ada spirulina gitu kan, kemudian ya sempat juga minum minyak herba sinergi gitu kan, tapi tidak sembuh-sembuh batuk saya. Bahkan sahabat HNI, batuk saya itu semakin parah, dan pernah ketika saya batuk itu saya merasa takut. Kenapa saya merasa takut? Karena ketika sekali batuk itu saya tidak bisa menghentikan batuk saya. Jadi seakan-akan batuk ini terus batuk terus tanpa bisa saya kontrol, sehingga perut saya itu merasa sakit, dada saya juga sakit, dan saya hampir kehabisan nafas karena batuk yang terus-menerus yang tidak bisa saya kontrol sendiri. Sangat tersiksa sekali saya sahabat HNI ketika saya mengalami batuk tersebut, yang ya mungkin itu adalah separah-parahnya batuk yang pernah saya alami, batuk kering gitu kan. Jadi sekali itu langsung seperti itu tanpa bisa saya hentikan gitu kan, sampai seakan-akan ini nafasnya sudah habis, sudah mau habis, itu baru berhenti. Dan selepas saya berhenti batuk ya, itu badan saya sangat lemas, nafas saya itu sesak sekali, dan saya sangat takut sekali. Bahkan saya sempat berpikiran, ya Allah, kalau memang seandainya saya meninggal karena batuk ini ya kalau memang ini takdir saya, bismillah lah, saya ikhlas ya Allah gitu kan. Saya konsultasi kepada sahabat-sahabat HNI ya, leader-leader, ada yang menyarankan ini, menyarankan itu, menyarankan ini, ada yang NG segala macam, itu tidak kunjung reda. Nah, kemudian saya cerita-cerita ke manajer produk ya, Pak Abdul Aziz. Beliau menyarankan supaya minum Carnocap. Nih, kebetulan waktu itu Carnocap masih tergolong produk baru ya, baru rilis. Nah, Pak Abdul Aziz menyarankan Carnocap dengan alasan apa? Karena batuk itu kan dari virus, dan Carnocap ini herbanya sifatnya adalah panas, dan virus insya Allah itu bisa dikalahkan dengan hawa yang panas yang dihasilkan dari herba-herba yang ada pada Carnocap. Tanpa pikir panjang, saya beli Carnocap.
Dan minumnya pun saya sama, saya buka cangkang kapsulnya ya, terus saya tuangkan isi serbuk dari Carnocap ini di dalam 1 gelas air, ya airnya setengah gelas, air biasa saya campur. Nah, saat itu saya langsung 3 kalau nggak salah ya, 3 kapsul Carnocap saya tuangkan dan saya aduk dan saya minum, gitu kan. Ya alhamdulillah memang untuk minum pertama kali ada rasa yang ringan di tenggorokan gitu kan. Dan subhanallah sahabat HNI, dalam waktu beberapa hari saja dan tidak ada sampai 1 minggu, alhamdulillah subhanallah, batuk kering saya sembuh. Dan ini pengalaman yang sangat luar biasa bagi saya pribadi terkait dengan batuk kering yang mohon maaf ya kalau saya ngomong sangat parah, mungkin belum sangat parah, tapi bagi saya itu sangat menyiksa ya, sangat menyiksa. Tenggorokan saya panas, tenggorokan saya capek, pegel, dada sesak gitu kan, perut juga sakit gitu kan, karena tertarik terus, ada kontraksi ketika batuk kan, ada kontraksi antara organ-organ tersebut kan. Dan itu subhanallah sangat-sangat menyiksa ketika saya batuk yang terus menerus. Dan alhamdulillah dengan konsumsi Carnocap ini, Carnocap ya, alhamdulillah batuk saya sembuh. Yang mana tidak bisa disembuhkan. Ya saya mungkin mohon maaf ya, bukan berarti maksudnya tidak bisa disembuhkan. Bisa jadi karena sudah minum beberapa herba yang sebelumnya diminum ya, entah itu Kinextract ataupun saya pernah minum Spirulina, bahkan Engreen, yang pernah ada yang menyarankan Engreen. Kemudian saya juga minum minyak herba sinergi ya, diminum. Saya tidak menyarankan diminum, tapi saya meminum minyak herba sinergi. Nah, walaupun belum ada kesembuhan ketika minum herbal tersebut, dan menemui kesembuhan setelah saya minum Carnocap. Nah, bisa jadi ini memang karena Carnocap, atau bisa jadi karena setelah saya minum beberapa herbal tersebut, terus pas minum Carnocap, ini kesembuhannya menjadi cepat. Walau alam bisawab. Tapi yang saya rasakan, insya Allah ini memang karena Carnocap tersebut ya, karena Carnocap gitu kan, karena herbanya ini panas ya. Jadi itu ya sahabat ini pengalaman saya terkait dengan batuk ya, batuk kering yang sangat lumayan sekali ya, kalau tidak bisa dikatakan parah ya, mungkin masih ada batuk-batuk yang lebih parah yang pernah saya alami yang lainnya ya. Tapi menurut saya produk HNI ini ya, entah itu Kinextract ataupun Carnocap, itu sangat luar biasa sekali. Nah silahkan bagi sahabat HNI yang mempunyai kasus yang sama dengan saya, yaitu terkait dengan batuk kering, silakan boleh minum Kinextract ataupun Carnocap sesuai dengan pengalaman saya ya. Ini kita tahu Carnocap itu adalah untuk kanker ya kan, sedang Kinextract itu adalah untuk masalah uriner atau ginjal. Nah, namun sesuai dengan pengalaman saya yang pernah saya alami sendiri, saya menggunakan kedua produk ini untuk mengatasi masalah batuk yang menyerang saya, dan alhamdulillah hasilnya bagus sekali. Oke, sahabat HNI, semoga bermanfaat ya testimoni saya ini. Nah, silahkan sahabat HNI bagikan kepada mitra-mitra sahabat HNI semuanya supaya mendapatkan informasi yang sama. Bagi sahabat HNI yang belum subscribe channel HNI Support System, silahkan di subscribe ya. Bila ada yang ditanyakan, silahkan berkomentar dan share video ini kepada sahabat HNI yang lain. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.